Türk. Ne yalvas titrek gitti. Sen ne gali söyle. Natasha. Natasha. Da. Ne palju se Maja maksa? Što za Maja? Što se porno, no. A tam ne napisano? No, no, aga nii ei olvasti trükitud, et mitte ei loe välja. Ma kohe küsin järele. Vasta jääd. Palju see Maja maksab? No see porno, no. Jaa, see porno, no. No on küll, aga mitte ei loe välja, nii halvasti on trükitud. Jah. No ja on küll, aga nii halb trükk, et ei loe välja, no. 39 kroon. 39? No, хорошо, ж видно. 39 kroon. Ma vaatasin ka, et 39, aga liiga kallis. Хорошо, видно, 39.